Can you hear me? สมัยพุทธกาล During the Buddha's time, 1,000 monks would listen to Buddha's teaching without any microphone. ไม่แปลก It's not unusual อยู่กับครูบาอาจารย์บางที if you actually have spent time with all the masters. They can speak remotely. You can hear them. วันนี้มีคอร์สลาว There's a retreat for the Laotians today. They are in Khon-Gan. เหมือนกันนะ There are quite a few people there. หลวงพ่อตรวจการบ้านคนไทยก่อนเลยก็แล้วกัน Okay, we'll let you report your homework right now because otherwise the screens are very full of people. Number one, my meditation formal practice is to do sitting meditation, observing breath in and out. And during the day, I observe the mind. I observe the anger. I get irritated easily. I can't observe the body easily. Sometimes I'm stuck in the stillness. Could you please provide me suggestions? If you could see the changes of the mind, it's already correct. The important point is when you can observe the phenomena that arise, you have to be impartial about them. You don't need to correct them. There's no need to fix them. Just know that your mind is feeling the dislike. There are 2 points in your practice. You have to be able to observe the phenomena. And then the second point is once you see any phenomenon, whatever reactions the mind has, happy, unhappy, good, bad, you just have to become aware of it. If you're feeling pleased or displeased about it, just be mindful of it. That's it. Whatever you do is good. You can see that everything is non-self. You are the observer. Just keep observing from this angle. Number 2, today, many of you look good. I use the mantra as my meditation object. I have a young little baby, so I try to practice according to your teaching. I feel that I understand the principles of the practice more. I feel that the mind is hungry for emotions. For when I find crisis, I can think about you more often. Whatever you do is right. Whatever you do is the right track. Just keep accumulating whatever you do. What you do is very good. When you have a young little baby, you feel worried, just like the way when you have a little young baby. When they become teenagers, you feel more worried. So when you have children, the worst part is when your child brings their child for you to take care of. So then otherwise it's going to keep taking care of the children. So use your child as your meditation object. You see your child, see the feelings that change from time to time. The feelings that you have towards your child can differ. Number 2, you're really good. You can see a lot of things. You're really good. You can observe them gently. You can do it comfortably. You're just not too serious about it. You can observe them naturally. You can see the phenomena change. The mind changes the reactions. At the end, you see the like and dislike, and then just be mindful of it until you become impartial or equanimous about it. Number 2, you're really good. You're not afraid of me. Most of you guys, when you're reporting to me, you feel really tight, really tense. You seem really relaxed. Number 3, I have increased the number of hours of my practice, my formal practice. I see the deterioration of the mind when I do the formal practice. I could see the
phenomena more often. During the day, I can hardly see. I cannot cognize the mind being flowing, ก็เกิ moving ดอาการ away, ในรูป not แบบ very นะ well. ซ้อมเยอะ So when ๆ you ไม่ do your ทำให้ formal นิ่ง practice, do more. ทำกรรม There's ฐา no นไป need to be จิตเราไหล still. เรา There's รู้ no ไหล need to เรา be รู้ฝึก calm. บ่อย As soon as the ๆ mind จนเคย moves, ชิ you น become จำสภา aware. วะที่ไหลได้ And แม่ then น once you become แล้วคราวนี้ really เรามาใน familiar ชี with วิต the จริงอย่างเนี้ยสบายเลย state ภาว of นา the ง่าย mind moving out, then you จะ can เข้าไม่ practice เร็วนะ during the day. คนทั่วไป So ก็ต้องฝึกหัดรู้สภาวะ So เพื่อจะ that's ทำวิปัสสนา normal. Everyone needs to practice in ใน order to ส see ภา all วะที่ this. มันละเอียดมากใน So ส the ภาวะลม phenomenon that is กิเล really ส quite นะ เป็นตระ subtle กูล for เป็ you น to นามธ see รรม is the delusion. มันละเอียด The กว่ารูปธร defilements รม is แล้ว intangible. กิ It's เลสที่ละ harder เอีย to ดที่สุดก็ observe. คือหลงนั่นแหละ So the ถ้าเรา most เห็นหลงได้ subtle นะ จิตก็จะไป defilement รู้ หลง is ไป the คิด หลง delusion. ไป Once ฟัง the minds move to think, move เห็น to ได้บ่อย ๆ สติเรา listen, เร็ว when มา you กเล can ย see นะ it often, เรา then ก็ your จะพัฒ mind, นาได้เร็ว the ได้เร็ว mindfulness becomes really fast, อ really ย่าไป good. ประ And คอ that's งจิต good. ให้นิ่ง ยังเหลืออยู่นิด No หนึ่ง need to ยังบังคับให้ maintain มัน the นิ่ง mind to นะ stay ตรงนี้ still. เราเข้าไป Don't แทรกแซ control ง it จ to ิต be still. แค่ You are รู้แบบไม่ interfering แทร with กแซ it. ง Just be mindful ทุกอย่าง without ที่มันเป็น interference. Just เบอร์ observe 4 it the way they truly are. Number 4. เบอร์สี่เป็นคนขี้โมโหใจร้อ I'm น an พูด easily แรง agitated ทุก kind, วันให้ภา very วนาเริ่มจากสม quick-tempered. ถะก่อน My speech ทำ is ความส quite งบใน harsh. จิตใจ I started ห with ลัง the จากนั้น samatha practice, เริ่ม and รู้สึ then กตัว once I บ่อย get the ขึ้น calmness, and then I เห็นความ become โกร more ธเหมือน mindful, การจุด my ภูเขาไฟ mindfulness และดับ improves. ลง อืม I feel ให้ that my รีบ anger ปล่อย is ให้ like ไฟ lighting a ลามมา match ที่ and มื then อ it just รู้สึกตัวเป็ extinguished. นขณะ It, มาก I ขึ้ don't น allow it ยั to งมี the ความ fire โก to รธ reach อยู่ my แต่ hand. ดับไว My คำ anger พูด still อ่อนโย arises, น but อ่อ it นโย goes นขึ้ away น more ขอการ easily. ชี้ My แนะการ speech ปฏิบัติ become เพิ่ more มด้วยค่ะ gentle. ก็ Could you ทำถูก please แล้วนะ provide me ทำไป with เรื่ the อย guidance? What you do ๆ ส is ติ good. เรา It's เร็ว correct. Just do more. คำพูดที่ไม่ดี Sometimes when อะ you ไรต่าง fast, ๆ ก็ the ออกมา speech ยาก that ขึ้ is น bad, ถ้า it ส will ติ come มัน out รักษาจิตเรา ไม่ให้ถูก less โทสะครอบง easily. So the ำ ค่อย ๆ ฝึก mindfulness ไป will prevent you เรา from ไม่ being ได้ดี consumed by the วัน anger. 2 วันนะ You're not going to become good ภาวนา overnight. ทำกันทั้งชีวิตเลย So it takes มั the นจะ whole ดีขึ้น lifetime in order to เมื่ practice. อทุกข์น้อยลง ทุกข์สั้นลง When you นั่น suffer คือ less, รางวัลที่เราจะได้ that's จาก the การปฏิบัติ reward from your practice. You're going to suffer รู้ less ตัวไป in shorter time. Be mindful of เวลา your มันโม body โห and สั mind. งเกตนะ When you get angry, can you ใจ notice เราจะทุกข์ that your mind is พอโกรธ suffering ปุ๊บนะ แทนที่จะไปดู when หรื the อไป anger คิดถึงคน arises ที่ทำให้ rather เรา than โกรธนะ focusing เราให้ on มาดูใจที่ someone มัน who กำลั makes ง you ทุกข์ angry? Observe ดู your ตรง own นี้บ่อย mind ๆ นะ ทีห that ลัง is เข็ดก็ไม่อยาก suffering, โกรธใคร that is unhappy. Eventually, เบอ you ร์ 5 see the mind will get wiser and won't get angry เบอ easily. ร์ห้า Number สวดม 5, นต์นั่งสมาธิ I และ use เดิ my นจงกร chanting ม and sitting เห็น meditation จิ and ต walking มากกว่ากาย meditation. จิต I ส่วนอ observe, อก I น can อก see จะ the ทุกข์ mind, บัง that คับ the ไม่ mind ได้ being sent out more than ใจ I see ดิ้ the นเวลา body. มีความ The อยาก mind ดี sent out ทั้ง is, ดีและชั่ว and then the จิ mind ตไม่ค่อย struggle ถึง when they ฐาน want to be ชอบ good or เดินปัญ bad. ญามากทำสมถะได้ The น้อ mind ย is not at พู home ดเก่ based. ง ยังมีโม I หะเย cannot อะ do เป็ samatha นโท practice สะ very จริ much. ต I feel the เพ่งแร ego ง that จน I'm กาย good. แน่น I เผ have ลอ the บ่อย นึกถึงความ tendency to ต get าย angry, เจ my ริญเมต being ตา being lost นึกถึงพุ often. ทโธ I think about ป death, ฏิบัติสะสมไป and เพื่อ then ให้ I หลุด practice พ้ the น ขอ compassion, คำแนะ thinking, นำค่ะ chanting Butto. Could you please provide me ปฏิบัติ guidance? เยอะแยะเลย You ท do ำ so อันเดียว much. พอแล้ว There's so many things. Why don't you มี pick ส one? ติ รู้เท่าทั Be นจิตตัวเอง mindful. ไป Be mindful of the mind. ให้ส่วนให้วิธีทำอันโน้นทำอันนี้อะไร The เนี่ย rest ทำ of เยอะๆวุ่นวาย doing this and that, เอาอันเดียวพอภาวนา just pick one. มีสติ It's รู้ทันจิตใจ burdensome. ตัวเองไปที Just ละ be ช็อตทีละ mindful ช็อต of the ไม่ mind ต้อง just ทำอะไร one มาก shot หรอก at a time, one moment at a time. Don't need to do a บาง lot. คนทำกรรมฐานหลากหลายมาก Some people use so เห many, มือนจับ many หลักไม่ได้ meditation ง่าย objects, ๆ and then you won't be able to get เอา the ที่จิต principle มันหยุด easily. เอา Just ส take the ติ mind as จิต your ใจเรา meditation สุขรู้ object. ทุกข์รู้ดี See the รู้ mind ชั่ว being รู้ไป happy, เพ่งจิต unhappy, รู้นะ when it's รู้มัน overfocusing, อยู่ when แค่ it's นี้แหละ fixating, when
when it's cloud. Just know it. เบอร์หก That's it. Number 6. เบอร์หกในรูปแบบเดินจงกรม My เป็นหลัก formal ป practice, ระ I มา do ณ2 walking ชั่วโมง meditation mostly เห็น about ขัน 2 ธ์ทั้ง hours. 5 แยกออกจากกั I น see the 5 และ aggregates การยึดตัว separating ต out, นใน and แต่ละ I ขันธ์ see ไม่ that เท่าเทียม the กัน holding จ on น in เห็นค each วาม of มี the ตัวเรา aggregate และ is เป็น not เราอยู่ equal.
I could และ see เห็นว่าไม่ myself มีเรา and ใน still บางค holding รั้ง on, clinging to การยึด self. I ติด could เรื่อง see ทาง there's โล no กลด self ลง once แต่ in a ยัง while. มีอยู่ The ไม่ทราบว่า clinging ยัง to อยู่ the ใน เส้น worldly ทางไหม matters ครับ is อยู่ less. แล้วอยู่ได้ Am ดี I ด้ว on ย the right track? ทำถูก Yes, แล้ you're ว on the right track and you're doing ทำไป well. เรื่อยๆสะสมไป Just เราเห็น keep การเป doing. ลี่ยนแปลง You ของ keep ตัวเอง accumulating these ดี virtues and you're going to ทำ see ได้ดี changes in you. What you do is good. ฝึกไป Keep continue เบ with อร์ your 7 practice. Number 7, เบอร์ 7 รูปแบบปฏิบัติวันละไม่ต่ำกว่า my 3 form ชั่ of วโมง practice โดย is ใช้การเดิ about นจ 3 งกรม hours เป็ or นหลัก longer. และ I สลั use บนั่ง walking สมาธิ meditation or ชอบ sometimes หล I ง do ไปใน sitting ความคิด meditation a little ใน bit. ชีวิตประจำวัน I'm ใช้ lost ล in ม my หายใจ thoughts เป็นเครื่องอยู่ often. ของจิต During the day, I รู้สึก use the ว่าตัว breath เอง as ไม่ใช่ my คนดีแบบที่เคยคิด meditation object. ศีลข้อ I'm not a 4 ยั good งไม่ person บริ as I สุทธิ์ used to think. ใจ My ไม่เป็นกลาง fourth precept อยาก is ดี still very อยากปฏิบัติ unpure. ให้ My ได้ mind is อยาก not บรรลุธรรม impartial about it. I want ต to อนนี้ become ที่ good. ป I ฏิบั want ติ to ถูก get ต้องหรือยัง enlightened. คะ ถู Am ก I แล้ว on the right track? อย่างเรามีความอยา What ก you do เกิด is แล้วเรา good. รู้อะไร When you have ถู the กแล้ว desire and you become aware of it, it's already มีภาว right. นาใช้ได้นะ What you do ฟัง is บ่ good. อย Just ๆ รู้ keep ทัน keep ใจ at it. ตัวเองบ่อย Become mindful of ๆ your แล้วมันพั mind, ฒนาเองแหละ and then it will develop on its กา own. รภาวนา The ก็มีวิ practice ธีการหลากหลายอะไรมา that ก there มาย are so นะ many แต่ละที่แต่ approaches. ละสำนักก็สอนต Each ่าง ๆ กัน school would บอก teach อ you ย่างนี้ดี different อย่างนี้ things. ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย This is good, this is bad. มันแค่รูปแบบนะ It's แค่ just รูปแบบ the จุดสำคัญ forms คือถ้าเรามี of ส the ติ practice. ดูแล But the จิตของเรา main ได้ point is the คอย mindfulness. รู้ When เท่า you ทั can นไป take care of the mind, แค่นี้ just พอ be mindful of it. That's ที่ภาวนา sufficient. แบบโน้นแบบนี้นะ เพื่อ This วันหนึ่งจะเข้ามา approach, ถึง this จิตใจตัว style, เอง as long as ก็ you มา can เรียนรู้ see ที่ the จิตต่อ mind, ไป as long as งั้ you น can ถ้าเรา study the mind, when it สา comes มารถ down ตัด to ตร the งเข้า mind, มาเรียนรู้ if you ถึงจิต can ถึงใจ go ตัวเองได้ straight to the มันก็ mind and ง่าย you ไป can หมด observe เลย it, อะไรก็ง่าย everything is easy. Everything ผม else ก็ is ภาวนา easy. ไม่ได้รู้สึกยากเลยนะ My practice, I never felt that it was ภาวนา hard. ซื่อๆ ไม่ Just ได้มีอะไร be เลยซับ very ซ้อนอะไรไม่มีทั้งสิ้น simple. Don't make it จิต complicated. โกรธรู้ว่าโกรธจิตไม่โกรธ The รู้ว่าไม่ mind's โกรธ angry, just know so. The จิต mind's โล not ภรู้ว่า angry, โล just ภจิ know ตไม่ so. โลภ The รู้ว่า mind's โลภ greedy, ไม่โล just ภ know so. When the mind's not จิต greedy, หลง just รู้ know ว่าหล so. งจิตไม่หลงรู้ When ว่า the ไม่หล mind ง is lost, just จิต know ฟุ้ง so. ซ่าน It's รู้ not ว่าฟุ้ง lost, ซ่าน just จิต know หด so. When หู่ the รู้ mind ว่า is หดหู่ easy, scattered, just know จิต so. ส And ง when บ it's รู้ว่า not, it สง just บ know นะจิ so. ตไม่สงบ When the รู้ mind ว่า is สงบ calm, just know so. When the จิ mind's ต not สุข calm, จิต just ทุ know กข์ so. อะไรเงี้ยจิตเฉ Happy, ย unhappy, ๆ จิตเป็น or ไงก็แค่ indifferent. มีสติ Whatever รู้ the เป็นปัจ mind จุบั is, นไป be mindful of it in the มีส present ติ moment. ดูแล When จิต you ของเรา become อย่างเป็นปัจ mindful, จุบัน taking care ทำได้อ of ย่าง the นี้นะ mind มัน in จะ the เร็ว present, when you can just do this, you'll be able to make ๆ เพราะบางค progress น very ดูตรงนี้ fast. ไม่เห็น ไม่เห็นส Some ภาวะข people, อง when จิ they ต cannot do this, when นะ they cannot มอง see สภาวะตรงนี้ไม่อ the อก state ก็ of ต้ the องไป mind อา and you ศัย cannot see สิ่ง the อื่น state of ก่อ the น mind, you need to เริ่มจาก rely รู on ป other กายบ้าง things. รูปเวท You นา can บ้าง just use the แล้ว body, ต่อไป you can มัน use ก็ the เข้ามาที่ feelings, จิตได้ but eventually it comes to the อย่า mind. งการที่เราเห็นจิตสุขจิตทุก So ข์ when จิต you ดี can จิต see ชั่ว the อะไร mind is happy, อันนั้นยังไม่ถึ unhappy, งจิ good ต and จริง evil, that's not เรา at ถึง the แค่ตัว mind yet. เจตสิกตัวสั Truly ง at ขา the ร mind. You can นี่พ see อ the เราเห็น mental จิตสุขเกิด factors, ขึ้นเรา the รู้ mental นะ formation. ถ้า But เรา when เห็ the นว่า mind is เออ happy, สุข you กับจิต become นี่คนละอั aware. นกัน And then once you นะ see that the แล้ว mind จิต and เรา the happiness ยิ are นดีใน separate ความ things, สุขเรา and รู้ then ทั the น อ mind ย่าง is เงี้ยเราเข้า happy มาดูได้ถึง with จิ the ตถึงใจ happiness, ลึกซึ้ง then that's นะ when you can observe อ the ย่าง mind รู้ว่าจิต truly. โลภจิตโกรธจิตหลงอะไร So when the mind is อันนี้มันแค่ greedy, when รู้ you become aware of จิ the ตที่ mind, you ปนอยู่ become กับ aware that ค the วามปรุ mind ง is แต่ง together, arising with the ให้ฝึก formations, ให้สดจิตมัน together เป็ with น the อิส mental ระนะ factors. And then แล้ว eventually ปัญ the ญา mind มั will นแก่ be รอบ free. นะมันจะเห็น And ว่า then จิ the ตไม่ใช่เรา wisdom is good อ enough. ย่า You งเบอ see ร์ that the 6 บอก mind ว่า is บาง not ทีก็ us. จิตเป็น Like เราบาง number ทีก็ six, ไม่เป็นเรา you อั could นนั้น see ถู that ก the แล้ว mind is us, sometimes it's not เพราะ us. ว่า That's สั the กกาย correct ทิฏฐิ thing to ความ see. เห็นผิดว่าเป็นเรา The
actually the ไม่ใช่ incorrect เกิดตลอดเวลา insight about the มันเกิดเป็นคราว self ๆ and เช่นเดียวกับ non-self. กิเลส It ตัว doesn't อื่นนั่น happen แหละ all the time. It มี happens แต่เกิดมา now แล้วก็ and ดับ then, ไป just like เกิด other มาแล้วก็ดับ defilements. ไป It's not all the ให้ time คน that ทั่ว you're ไป gonna see that it's ตัว us and not us. ทิ So ฏ for ฐิ you, ความเห็น for most ว่าตัวเรามี people, อยู่จริง the ๆ จิต wrong ใจ view คือ that ตัว there เรา is เนี่ย us, มันแน่น the แฟ้น self, is เหมือนดูที so ไรมัน tight, มี it's เรา so ทุกที strong. เลย Every time you see แต่ there's ถ้าส to ติ ส us, มา there ธิ is ปัญญา self ของเรา every แข็ง time. แรงเราก็จะ But เห็ when น the wisdom started ความ to รู้สึกเป็นเรา become เกิดดับไปเกิ stronger, ด you're gonna see that ดิ้น even ภา the วนาดี feelings นะ of โอ้โฮ self comes and goes. ดูไปเรื่อย Number 6, what you ๆ do คน is อื่นก็ very ดี good. นะ ใช่ Other people is good เดี๋ยวเกิด too. 4 จิตไปข้างนอกหน่อย Number 4, ย้อน the กลับ mind เข้ามา sees รู้สึก sends ที่ out, ตัวเอง come นะ back to เบอร์ 4 yourself. Be mindful of your mind. เบอร์ 8 Number 8, เบอร์ 8
มีปัญหาสุขภาพไม่สา I มาร have ถเดิน health จงกรมได้ problems. นา I น cannot เลย do เปลี่ยนไป long นั่งข walking ยับมือ meditation, so I แต่ do รู้ the สึกตัว sitting ได้ไม่ down, ดีเท่า moving เดิ my ม hand, ส but I ติยัง cannot อ่อนมากใน feel ชีวิตประจำวัน mindfulness as much เว as ลาเจอ doing ค the วามรู้สึก walking. แรง The ๆ จากหลวง mindfulness พ่อ during ไป the day ขอ is ความเมตตา really หลวงพ่อชี้ hard แนะค่ะ during the day when there's a ค่อยๆ strong สะสมไปนะ aggravations. It's hard for อ me ด to ทน see and get ค่อยๆ lost in ทำไป it. เรียน Accumulate รู้ your ตัวเองอยู่ practice. เรื่อย Start to learn ๆ เดิน yourself เท่าที่เดิน over ได้ time. นะ Walk only ไม่ as เดิน much จ as น you พิกล could. พิการไม่ต้องขนา You ดนั้น cannot walk to the point where you feel crippled. เดินได้มันดีนะ As long as you ส can มาธิ walk, it's ที่เกิด good. จากการเดินนะมัน The จะแข็งแรง mindfulness that กว่าสมา arises ธิ from ที่เกิดจาก walking การนั่ง will be stronger than the samadhi แต่ that you ถ้าเรา get เดิน from ไม่ได้ sitting จริง meditation. ๆ นะ But when you cannot จุด walk, สำคัญคือความรู้สึกตัว but the key point is still ถ้าเรา mindfulness. ขยับมือ So if เรา you บอก can ว่าเรา move your เคลื่อนไหว hand ร่างกายเราขยับมื and อ you อะไร move เงี้ in ย your body, ส่วนใหญ่ก็ขยับผิด most ส่ว of นใหญ่ the ก็ไป time it's คิดว่า incorrect จะขยับท่าไหน because you keep หรือไป thinking เพ่ about ง how มือ you're going to move your hands or you were จุด fixating สำคัญ on ให้ the เรามี hand. สติรู้เท่าทัน So จิต it's ของเรา about ไป being mindful of the mind. ร่างกายเราเคลื่อนไหวรู้สึก จิต When ใจ the เรา body เคลื่อนไหวรู้ moves, สึก be mindful. จิ When ต the เราเผลอ mind ไปจาก changes, ร่างกาย know รู้ so. สึก When the mind is lost from the จุ body, ด just สำคัญ know อยู่ที่ so. ความรู้สึกตัว So the key thing จุ is ดสำ about คัญ the ไม่ได้อยู่ที่ mindfulness, ก the ระบวนท่าเรา awareness. นะ It's not เพียง about แต่ the กระบวนท่า forms เดิน or นั้นสมาธิที่ the เกิดขึ้น way, มันจะแข็งแรง the posture เดิ that น you ไม่ได้ have. จริง ๆ บางคน But ไม่ when มี you ขา can do the walking, the ที่นี่มีคนหนึ่งนะ ขา meditation เขา is ขาด really สอง good. ข้างนั่งรถเข็นมา เขา So ก็ there's ได้เดิน actually ด้วย someone who's a สุดยอด handicap เล who ย have ใจ no ถึง legs. จ They ริง cannot ๆ ขับ drive. รถ They มา come เอง here. Oh, they can นั่งรถ drive เข็น here เข็ on น their ตัวเอง own. มา And they're on the เขาก็พอ wheelchair เดิน and ได้ just bring themselves here. They ทั้ง can ๆ ที่ still เขาไม่มี practice, ขา even though they เขาได้เดิ cannot นจงกร walk ม because they don't have และ legs. จ They ริง cannot do ๆ จริง walking จุด meditation. สำคัญจริง ๆ อยู่ที่สติครับ So the key is in the mindfulness. อดทนนะ Be ความเจ็บควา patient. มป่วยห้ามมันไม่ได้ฮะ Sickness ปีนี้ is หลวงพ่อ something ป่วย that ทั้ง cannot be ไม่รู้ stopped. กี่เดือนแล้วเนี่ย This ป่วย year, I don't know how many พอ months หาย that อั I นหนึ่ง was หมอ have ก็ been มีฉีดวัค unwell. ซีนทิ้ง So ก็ I ป่วย recovered from another one. I get the 4 รอบแล้ว vaccination and I got sick again. So แต่ there's ละรอบ 4 เป็นเดือ rounds น of เลย sickness. So each เราห้ามมัน lasts ไม่ a ได้ month and you cannot อย่าไป prevent อ it. ยากไม่ป่วยนะ Don't desire not ดู to แล get ร่าง sick. กายไปแต่ถ้าป่วย Take มัน good ช่วยไม่ care of ได้ your body, but if you're gonna กาย get ป่วย sick, อย่า there's ให้จิต nothing มั you น can ป่ว do ย about it. รั Don't ก let ษา the จิตของ mind เราไว้ get sick with the body. Just อ่ะ take good วันนี้คุย care กั of น the มากเท่า mind. นี้นะ That's it จะ for บ the อกว่าเชิญ homework กลับบ้าน today. ก็น่าเกลียดไปหน่อย I cannot just say that you can go home now. That's all for the homework reporting วัน today. นี้มีคอร์สคนลาว So นะ คน today ลาว there's อุต like ส่า a ห์ Laotian ข้ามคลอง retreat. มาเรียนเยอะแยะ So they crossed the river Kong in order to หลาย study สิบเหมือนกัน in Khon-Kaen. There are a few dozen. เรียนธรรมะนะ อย่าไปติดอยู่ When ที่ you แค่ study รูปแบบ Dhamma, don't be attached to the ใน forms เมือง of ไท the ย practice, ก็มี the สำนักต่ styles of า the งๆ มากมา practice. ย There's so many แต่ละ schools สำ in นักเขาก็ Thailand มีวิธีการ teaching มี your รูปแบบ practice. อะไรที่ Each แตกต่าง school กัน have their own style บาง and ทีพว way กลู of กศิษย์นะ practicing. ตัวอาจารย์ Sometimes ฝ่า the ยลูกศิษ students, ย์ยังไม่เข้าใจ the ธรรมะ masters ก็ are usually ต้อ okay, ง but รับ the กันไป students รั who บ don't กันมา understand แบบนี้ดี แบบนี้ไม่ the ดี study, they would just keep bluffing each จริง other แล้ว that จุ this ด is สำคัญ better คื than อ the เรามี other สติไว้ได้ approaches or styles. So ส actually ติ the key is คือ about การระลึก mindfulness. ได้ระ The ลึก mindfulness is about ระ how ลึก you ถึงค the วามมีอยู่ ability ของ to ร่างกาย cognize ระ the ลึกถึงความมีอ the ยู่ของจิตใจ existence of the body, the existence of the mind. เวลาที่เราขาดสติ So when ไม่ you กายก็เรื่ actually อง don't กาย have ไม่ the ใจก็เรื่อง mindfulness, ใจ you forget about the body and you พยา forget ยา about ม the ฝึกส mind. ติ So รู้สึ try ก to กายรู้สึก practice, ใจ have the บ่อย mindfulness, ๆ become นะ mindful of the เว body ลา and the ที่ไม่ mind ต้องทำงานที่ต้องคิดน่ะ frequently. กลับมา When อ you ยู่กับ don't have ร่าง to กา do ย the ที่ work เคลื่ that อนไหว requires thinking, หรือ come มาอ back ยู่ to กับ the จิตใจ body that ที่ is เปลี่ยนแปล moving, ง come back to the mind that ไปอยู่ it's ตรงนี้ changing. บ่อยๆ ฝึกให้มันชิน So come back to it. Be and ไม่ต้องอ้อนวอน do ให้ it ให้ until มัน you're กลับมา familiar ฝึก with it, until ฝึ you กให้มันกลับมา accustom เอง to it. There's no need for begging อย่างหลวง for พ่อ
the mind to come back to it. It will come back on its own. So for me, whenever I had free time, it would come back to the practice on its own. The practice, the breathing in through, breathing out through, it will do it automatically. The mind is like this and like that. You become aware of it automatically because you pay attention, you bring attention to it constantly. So it's not about the style or the forms of your practice. So it's just only
only มีรูปแบ allowing บ you แตก to ต่าง have กัน the นะ mindfulness. So เห each มือน and ผลไม้ every one of แต่ you ละ would ช have นิดนะ different มีเปลือก style of ไม่ your เหมือนกัน practice. ถาม So ว่า each เปลือกอย่าง different ไหนดี kind ก of ว่าอย่าง fruit ไหน would have มันดี different สำหรับ kind ตั of วมันเอง skin นะ of shell. เปลือกของ It's ทุเรียนมัน which ก็ดี kind สำหรับ is ทุเรียน good. You know, the เปลื the อกของ skin มะ of ม่วงก็ดี durian สำ is หรับ good มะ for ม่วง durian. The skin of รูปแบบ mango ข is องกา good รป for ฏิบัติ mango. นะ So แบบ the ไหนที่เหมาะกับเรา approach or the ทำแล้วสติ styles that บ่อย you ๆ อันนั้ use นแห for ละ your ดี practice, the forms that you ถ้า use for ทำแล้ your วเครียด practice, whatever that is หรือ suitable ทำแล้ว for ก็ใจ you, ล that's อย ทำแล้วก็ good. เพลิน So if you do it ๆ อัน and นั้ then น you ไม่ get ดี stressed, นะ or when you do งั้ it น and เรา you ดู might get lost กรร all ม the ฐาน time, ที่เห that's มาะกับ not ตัวเรา good. เอง So use เรา the อยู่กับอะไร meditation แล้ว object that is จิต suitable ใจ for เรา you, มีสติเป็นยัง whatever ไง เราเอา meditation อันนั้น objects that you อ use, ย่าง and then พ่อ you หา have ยใจเข้า mindfulness พูด หายใจ often. ออกโท Use that. So ถ้า for ถ้า me, เผลอ it's ปุ๊บ breathing รู้ in ปุ๊ good, บ เผลอ breathing ปุ๊บ out รู้ toe. ปั๊บนะ And once the mind รู้ is บ่ lost, อย I become aware of ๆ it. ไม่งั้นเผลอ And สั้น when ล I ง do it สั้นลง สั้นล frequently, ง then you'll be ถ้าพอเวลา lost ไป in a ถึงจุด shorter หนึ่ง มัน time. ก็ไม่เผลอ And แล้ว then after a while, you เรา no ต้องใช้ longer เว be ลา lost. ในการสะ But it สม takes ไป a long time. You need to นี่ accumulate พอ your เรามีส practice. ติแล้วเนี่ย ศีล สมาธิ So ปัญญา มันจะ whenever สมบูรณ์ขึ้น เป็ you นลำดับ practice ๆ ไป over time and you have mindfulness, ก่อนที่ the เราจะมีสติ morality, ได้ the นะ เราต้องมี samadhi, จิต and ใจ the ต่อสู้ wisdom ก่อน will come, will grow ถ้า over ใจเราไม่ time. สู้ So you ใจ have the เราอ่อน mind that แอ is ท้อแท้ resolute อะไรเนี่ย in ภาว order นา to ไม่ได้ fight หรอก through all this. ใจต้อง Otherwise, กล้า if you หา have a ญ weak ใจ mind, ที่คิดจะ you สู้ will not กิเลส brave. You ใจ feel ที่คิด weak. จะ You พัฒนา feel กุศลที่ยังไม่มี you don't นะให้ feel มัน that เกิด you ขึ้น know ใจ your ที่ mind คิด needs จะ to พั be ฒ ready นา to กุศ fight ล with the ที่มีแล้วให้ defilements. You need พัฒ to นาต่อไป develop อะไรเงี้ย all ใจ this เหล่านี้เป็น wholesomeness ใจที่กล้า to หาญเราเรียก progress, ว่า to สัมมาวา flourish. ยา You มะ have the brave, เป็นใจที่เข้มแข็ง then you have the ถ้าเริ่มต้นก็ท้อแท้ป้อแป้ correct ออดอ้อนครูบาอาจารย์ diligence. จะให้ประคบ If ประ you หงม keep นะ โอ๊ย พ whining, วกนี้ภาวนาไม่ asking ขึ้ for น the help from the masters, ก็ you won't be หล able อก to make progress. ตัวเองไปวันๆหนึ่ง So นะ you're อย่าง just วันไหน fooling yourself ครูบาอาจารย์ that คุยด้วยก็ดี you're ใจ doing it. So วันไหน whenever ไม่ the คุยก็ master เลยเสี speaks ย to ใจ you that day, then you feel พว good. กนี้ And มัน then จะ the อยู่ master doesn't ใจ speak อ่ to อน you that ใจ day. อ่อ You นแอ feel sad. Your เพ mind ราะฉะ is นั้นถ้า too เรา weak คิดจะ that พ้ way. นทุกข์นะ So if you want เรา to ต้องเข้ have มแข็ง the ต้องกล้าหาญ liberation from the เพ sufferings, ราะ you ว่า have to be การจะพ้น strong. ทุ You กข์ have ได้ to be นั้น brave. เราจะต้อง Because รู้ in ทุ order กข์ to be นะ liberated ไม่ from ใช่หนีทุก suffering, ข์นะ you need to ค face, น you ขี้ข need ลาด to คนอ่อนแอ encounter the ไม่กล้า suffering. รู้ทุกข์หร A อก coward won't มันพร้อม be จะหนีทุกข์ตลอ brave ดเวลา enough to อ encounter ย่าง the นั่งภาว suffering. นา It's นั่งไปรู้ so when you're ต้องนั่งอีก sitting, 3 doing ชั่ว the โมง sitting เนี่ยครูบาอาจาร meditation, ย์ and you สั่ง feel ไว้ like you have to do the 3 นั่งเต็ม hours ที of แล้ว sitting ทำยังไง meditation, ก็แอบ you หลับ feel อะไรเงี้ย sleepy, and then you start ห to นี take ทุ a กข์ nap. จากการอดน So อน you actually ตรงนี้ running มันเป็น away เรื่อง from the นะ sufferings, from the lack of คน ส่วน sleep, ใหญ่ from ก็ your หนีทุกข์ทั้ง sleepiness. นั้นแหละ So เพราะ most of the time, เราก็ most ไม่สา people มา are รถรู้ทุก actually ข์ the ได้ people who run away. So they're ไม่ not รู้ทุกข์ไม่ได้ aware ก็รู้ธรรม of ไม่ their ได้ sufferings. When they จะรู้ cannot ธรรม become ได้ก็ต้อ aware ง of รู้ their ทุกข์นะ sufferings, that they won't be ถ้าการรู้ mindful, ธรรมเราก็รู้อริย they สัจสี่ won't รู้ทุ know, กข์ they won't get to know the นะรู้ suffering. สมุทั In ย order to เหตุของ understand ทุ the กข์ Four Noble คือความ Truths, อยากทั้งหลาย then รู้ you นิ need โร to ธคือค understand วาม the ดับสนิ suffering, ท the ของทุกข์ source, the นะ cause of คือพระนิพ sufferings, พาน the อันนี้เรา cessation ยั of งไม่รู้ sufferings, and the นะ path to the รู้ cessation of มรรค sufferings. คือการที่จะพัฒนา So จิตใจตัว understanding เอ the ง path to นะพัฒนา cessations of ไป suffering, ตามลำดับ it's about ของศีล สมา understand ธิ the ปัญญา steps in order to เนี่ย end คือ the การเจริญ suffering. มรรคการปฏิบัติธรรม So that's the เนี่ย cultivation ขั้น of แรก your เราต้องรู้อ progress ย่างนี้ก่อ through น the รู้ path รู้ towards ทุ the กข์ end of รู้ suffering. สมุทัยรู้ So นิ be โรธรู้ mindful มร of รค the suffering, the cause of และทุกข์ sufferings, หน้าที่ the ต่อ end ทุ of กข์นะ sufferings, หน้าที่ต่อทุก you ข์คือ know. อะไร ห So น้าที่ you ต่อทุกข์ know คือ the รู้ไม่ sufferings ใช่ and หนี your duty ไม่ใช่ towards the ละ suffering. It's about หน้า knowing ที่ it. ต่อส It's มุ not ทัย about คือความอยาก eradicating the คือละ sufferings. ไม่ใช่ตามใจ The แต่พว desire กเราพอมี to ความอยากขึ้นมาเรา eradicate ก็ it ตามใจ is มัน not right.
So whenever you have the desire and you surrender to it and you give in to your defilements, when you know the sufferings and you won't be liberated from suffering, it's about being mindful of it. So only the strong would be able to practice. Only the strong ones would be able to, because the defilements are very, very strong. They can over, they can rule the world, they can rule your mind for the longest time. So what you need to know, you need to know the Four Noble Truths. That's your duties towards the suffering. You know your duties towards the Four Noble Truths. You know, your duty towards the suffering is about being mindful of it, about seeing it. It's not about running away from it. Your duty towards the cause of suffering is about getting rid of the causes of suffering. And the cessation is
of เพราะอยาก sufferings เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยาก is ไม่ได้เป็นเหตุ something ให้นิพพาน for you แต่ถ้าจะ understanding ส่ง how ผล to ให้ get เราไปสู่ there. วิมุตตินะคือมรรค So มรรค then, ก็คือ in การ order ที่ to เรา get พั us ฒ to the นาตัวเอง cessations of the ด้วย suffering, ศีล it's ด้วยส about มาธิด้วยปัญญาเนี่ยเราจะต้องรู้ the สิ่งเหล่านี้ path leading to the อย่างเรา cessation จะ of ถือศีล suffering. เราก็ต้องเข้มแข็ง So how to get เราจะ there? มีส You มา know, ธิ there are เราก็ steps ต้อง to เข้ม get แข็ง there. เจ You ริญ need ปั to ญญา hold เรา the ก็จะต้องเข้ม morality. แข็ง Then ไม่ when ใช่ you ใจ do the อ่อนแอ samadhi เมื่อทำอะไร practice, ไม่ you ได้ have to สัก be อย่าง strong. To เบื้อง cultivate ต้น wisdom, you need to be เราจะ strong. ฝึกสติ When you have a weak mind, you การ will ฝึก not ให้จิ make ต any มีสติ ก็ progress. ต้องเข้มแข็ง So นั้น initially, when you want ค to วามเข้ม practice แข็ to ง have ความกล้า mindfulness, หาญ you ค have วาม to อ be ดทน strong. เนี่ย The เป็น brevity, จุ the ดสำคัญ strength, นะ the patience, the บางคน resilience is ไม่ so อดทนเลย important. They're ทำ also อะไร important. นิดๆหน่อยๆก็ If ท้อ you're แท้ not ยอม patient, แพ้ you แล้ do ว a little this พ and วก you นี้ feel ไม่ได้เก่งหรอก discouraged, ไม่ได้เรื่องหรอก these people would not be หลว able ง to พ่อ get บอกพวกเรา anywhere. ทุกทีอะหลวง So พ่อ I'm ไม่ใช่ค telling นเก่ you ง that นะ I ไม่ใช่ am ไม่ใช่ not ค a น good เก่ง person. หลวง I'm พ่อ not ก็ that พอ ๆ กับพวกเราเลย special. ส I'm ติ just like ปัญ you ญา guys. IQ อะไรต่ออะไร You พ know, อ like ๆ กับ my พวกเรา intelligence, my EQ เนี่ย IQ, เยอะ they กว่า are พว all ก the เรา same. ทำส Probably มา a ธิ little มา more เยอะ EQ than นะ you guys จิ because ตใจ I มัน had ส a ง lot บ จิ of ตใจมันต้องมีเรี่ยวมีแร samadhi ง practice. So I EQ had ก็ the ดี strength and IQ ก็ power. พอ ๆ กับพวกเรา So then the IQ, แต่ the สิ่งที่หลวงพ่อ intelligence เหนื are อ the กว่าพวก same เรา as you มากเลย guys. นะ คื Probably อ I ความ had อ a ดท little น more EQ. But what I ควา had ม a กล้า lot more ที่ than จะ you ต่อ guys สู้ is กับ my กิเลส patience, my อดทนนะ my สำคัญ courage, มากเลย my bravery กา that ร I was ready to เทียบกับ practice. ทางโลกให้ฟังแล้วมันได้เข้าใจง่ายขึ้น So if I'm going to ตอนหลวงพ่อ compare it เข้า to ม the หาลัย worldly ปี sense 1 for นะ you, when I ไป was เข้าชมรม getting ฝันดา into บ my freshman year, ฝั I นดา went บ to นะ the รุ่นพี่เขา fencing ก็สอน um, มีที่อาจารย์ club, มาสอนบ้างอะไร the บ้าง fencing club. So the ท่า teacher, ที่ the 1 instructor คือ would come ท่าจด teaching ดาบ me. The first move ถือดาบ is เฉย ๆ นี่แหละ just holding นะแล้วก็ the ข sword ยับ ก้าวไปถอยหลัง and then ขยับ moving forward and back, นะ move forward, move, tilting the นี่ head. เรียกท่าเบสิก This is the basic move. เพื่อน ๆ มันเรียนนะ มันทนไม่ได้ All my ทำ friends อยู่ท่าอย่างนี้น่า study เบื่ it. อ They got so ในขณะที่ tired หลวงพ่อ of เล่นอยู่ท่าเดียวเนี่ยนะ practicing เราฝึกเบ of the สิกของเรา basic. ทำแล้ว I ทำ only อีก did ทำแล้ this วทำอีก basic นะ move ไม่ยอมเลิ repeatedly ก again and again, never gave up. All my friends สู้ gave กัน up. จริงๆ พวกนั้นสู้เราไม่ได้อะ So พวกนั้น when มั you วแต่ไล่ started to ล do the fencing, ำ พอมัน because ระดับ those เราก็ people เก่ง are กว่ามัน using ซะ all ก่อน อะไร difficult เงี้ย poses, นะ then เพราะฉะนั้นหลวงพ่อฝึกตัวเอง they มาแบ could บนี้ never นะ fight with me. They อด would ทน lose to me. So then ต that's อน my เด็ก ๆ นะ basic. That's พ่อก็ my เคยสอนให้อดทน quality. นะ I'm, เคยเล่า I'm ให้พวก very เราฟัง patient. ตอนนั้ So น I'm บ้าน telling อยู่ you, ริมถ my นนนะ แม่ father เอา used to ค teach น me จีน to มา be เอา a patient ของ person. เล่นเด็กมาขาย So when I was, มันมี living in a Chinese รถไฟ neighborhood, there's like มีหัวรถ a จักรคันห guy นึ่ง coming นะ in, แล้วก็มี bringing in ตู้ some ตู้ toys, โดยสารอันหนึ่ง 2 อัน you ที่ know, ต่อ like กัน the train อยากได้ toys that you could จะ put เอามาลอก together เล่น different models. I หลวงพ่อ wanted to บอก have ว่า this as a toy, จะ and ซื้ my อให้1 father อัน told me นะ he เรา would ก็ tell me that I ได้ would buy เรา him จะเอา one หัวรถจักร piece a day. พ่อบอกเอา I เอา wanted ท้ายขบวน the นั่นแหละ head หัว first. รถจักรไม่ต้องเอา ให้รู้จักรอ So the นะ father ให้รู้จักรอ bought me พรุ่ง the นี้ tail ค่อย end ซื้อหั of ว the รถจักร train. So นะ then you know how to มัน wait. แค่อันละ And บา then ทเดียวเอง tomorrow I would นะ get สมัยนั้นบาทเดียวเอง the head นะ of the train. เขา It ซื้อ was ทีเดียว only ไม่ได้ one นะ baht. เขาซื้อให้เราทีละอัน My เขา father ซื้ออัน could ที่เราไม่ buy ชอบ many of them. So เรา then ก็มาเล่ my น เรา father ก็ would รอ buy the one that I ถึ didn't ง like พรุ่งนี้ first, เราถึง and ได้ then I หัว had รถจักรมา I knew the ปรากฏ patience วันรุ่งขึ้น about how to wait. And the ไอ้หัว following รถ day จั I กร would ไม่ get อยู่ the แล้ว head. เขาขายไปแล้ว And then the นะ following day, โอ้เสี when ย the ใจ guy นะ came เสียใจ back, the head of the แล้วก็ train was already sold. มีไอ้ I ลาก was so เอาเชือก sad. ผูกนะให้ลาก So then I ร would ถไฟ just ตู้ tie the rope โดยสาร and เราก็ take ลากไป in ลาก the มา tail end, ไป and เจ then อ the เด็กอีกคน bogies, หนึ่งมัน the ลาก middle หัวรถจัก bogies ร for มา the นะ passenger. And then ต่า I งคน met with ต่างมอง another หน้ากั child น who แล้ว has ก็ the รี head. บลากกลับ And บ้า we น looked at each other, two kids ได้ไปคนละอันนะ meeting each other.
here. ตอนนั้นไม่เข้าใจ I have the tail, you have the ว่า head. ทำไมผู้ใหญ่ทำกับเราอย่างนี้ So I felt เขาสอน so เขาบอกเลย upset, and why คน did เราต้องรู้ my จักอ father ด do ทน this to me? ต้องรู้จักรอ So then my dad ไม่ใช่ told ใจ me ร้อนจะ that เอา you แต่ had ได้ to จะเอา know เร็ว how to ๆเนี่ยผู้ใหญ่ฝึกหลว get งพ่อมาอย่างนี้เลยนะ immediately. They taught me about เรา patience, about ตอน waiting, เด็ the กๆเราไม่ virtues รู้ of waiting ว่า and patience. มี I ประโย didn't ชน์ quite คืออะไร understand. I โต didn't ขึ้นมานะรู้ understand เลยมันมี what คุณ it ค่ามาก meant. จริงนะ Once I ความอ grew ด up, ทน I การ knew รู้จัก it รอ was อะไรนะเป็นเรื่องสำคัญ so มากเลย valuable. การป The ฏิบัตินี่แหละ patience, knowing how to เว wait, ลา not ที่ instant ลงมือปฏิบัติ gratification, นะ it's so important. So หลว when ง you พ่อ do ก็ the อดทน practice, so I had รู้ to จัก be, รอด้วย when ไม่ได้ห I วัง was ผลเร็ว practicing, I knew ๆ ไม่ได้นั่ง that I สมาธิ was 3 วันนะ patient กะ and จะ I เข้า knew how ฌา to นได้ wait. เลย
and ไม่ not คิดอย่างนั้น sitting เลย meditation for 3 ครู days, บา and อา then จา I รย์ was ให้นั่งส hoping มา that I ธิ would หา get ยใจ into เข้า the ออก หาย jhana. ใจออกโธ เราก็นั่ง So then นั่งอยู่อย่างงั้น my แหละ แล้ว teacher told me ครู to บาอาจารย์ท่าน sit สิ้นไป down แล้ว and ท่าน breathe ก็ in หลี full, ท่าน breathe อยู่ out. ไม่นาน So นะ สิ้นไป Luangpo Li, หลวงพ่อ Master ไม่มีครู Luangpo บา Li อาจารย์ passed อยู่ away. I เรา didn't have เด็ก any เรา other ไปหาครู teacher. บาอาจารย์ไม่ได้ I was young and I ส่วน didn't ใหญ่ครู know บาอาจาร how ย์อยู่ to ภาคอีส go าน because I was still a จะ child. อยู่ Most of the ภาคเหนือ teachers ภาค were อี in สา the นส่วนใหญ่ northeast, เรา which เด็กเรา required ไปไม่ได้ traveling. ไม่มีค I รู was บาอาจารย์ young. I couldn't หลวง travel, พ่อ so I ก็ didn't have ทำ any กรรมฐาน teacher. เท่า So ที่ I ทำ just ได้ อ kept ยู่ได้ว่า doing หายใจ whatever I เข้า could พูด หาย do ใจออก at โธ that moment, ทำ just ทุกวัน breathing in, ทำ breathing ไม่ out เลิก toe นะ every ไม่ day. เบื่ I อ never นะ gave up, อดทน never got บางที bored. เบื่อบาง I วัน was ขี้ so เกียจ patient. ก็อด Some ทน days I felt ถึงเวลา lazy, ก็ but ต้ I อง would ปฏิ still บัติ do it. ให้ Whenever ฝึก it ตั was วเอ the งมาแบ time บ to นี้ do it, นะ I would just do it. แล้วก็ไม่ได้ That's หวั how ง I ผลอะ trained ไร myself. I never ไม่ได้คา asked ดหวั for งอะไรทั้ง anything. สิ้น I เลย never expected นะ any ภาวนา results. ของเราทุกวัน I ทุกวั just น ทุก kept วัน doing it every single day, not hoping จน for มาเจอหลวง anything ปู่ดูลย์ until หล I วงปู่ met ดูลย์บอก Luangpu ให้ดู Dun. จิต Luangpu Dun หลวง told พ่อ me ก็ดู to จิตทุก observe วัน the mind, so I ไม่ kept ต้องให้ observing ครู the บาอาจาร mind. ย์มาสั่งครั้งที่ Never, 2 ครั้งแรก never ดูไม่ had เป็น my master to ครั้ง tell แรกก็ me ไปเพ่ง the จิต second time to ให้ do จิต it. มันว่าง The ให้ first จิต time มัน I นิ่ง did it, I was นะไม่คิด ไม่ fixating นึ on ก the ไม่ปรุง mind ไม่ and แต่ง making อะไร the เลย mind เนี่ยให้กับ still จิต so that ดู it จิต won't ได้ fabricate anything. พอ And ส่ง I กันบ้าน went back บอก to โอ้โฮ him and ทำผิด reported แล้ว to him that I could จิต observe มี the หน้าที่ mind. คิดนึกปรุง And แต่งไปทำสิ่ง Luangpu นั้น Dun ไม่คิด told ไม่นึ me กไม่ that ปรุงไม่ it's แต่งพอ incorrect คิดแล้วไป because ทำ the ใหม่ mind has its เนี่ยครูบาอาจารย์แต่ก่อนพูด function นะ to ไม่บอก think. รายละเอียด And then he never ทำ told ผิด me ก็บอก any นี่ผิด details, แล้ and วไป it ทำ was ใหม่ incorrect. โอ้โฮ And ไม่ just บ go อก back เลย and ว่า fix ทำยัง it. ไง But he คิด never ยังไง guided me ไม่ how บ to อก do นะ it and how I was เราต้อง wrong. มาสังเกตตัวเอง So เนาะ then I ต้องอด came ท back น and I have to pay ในการเรีย attention น and รู้ notice everything myself. เอ๊ะ ทำ Be ไมท่านว่า patient มันผิด about the study. ท่านบอกว่าจิต Why มี did ห he น้า say ที่ it คิด was นึกปรุง wrong? แต่ง The เราไป duty of ทำ the ให้มัน mind ไม่คิ was ดไม่ to นึกไม่ปรุงไม่ think, แต่งนี่ผิด to fabricate, and ให้ไป then ทำให I ม่ was ทำยั trying งไง to อะ fix it, not to ก็ do จิตมี anything. หน้าที่คิดนึก So ปรุง then แต่ง that's what the ให้มัน master คิดนึ told กปรุ me. งแต่ง That's สิ it. So แล้ว then เราก็มีสติตามรู้ตาม So เห็นความเคลื่อน then ไหว that's เปลี่ when ย I นแปลงของมัน realized ไป that let the mind do the แต่ work, เดิ and ม then นะ I เรา just ไป had ทำ to ตัว be ผิด mindful of it. นะเราดู I จิตเห was มือนเราเป็นคน incorrect เขี that ยน I บทละค tried ร to เราจะ observe กำหนดให้ the จิตเป็น mind. อย่า It's งนั้น almost จิต like เป็น I อย่างนี้ จิต writing ต้ a องดี script จิต for ต้อง a สุข จิตต้อง play, สงบ and then นะ it's just then ทำตัวเป็นคน telling the เขียนบ mind ท to ละค be ร good, peaceful ให้ท่าน mind. บอก It's มัน like ผิด I was ปล่อ a ยให้มันทำงาน playwright ไป for the mind, for เรา the ก็เลย mind เป็ to นแค่ค follow น the ดู script. ดูละ So ค I ร was นะ ในจิตเรานะ finally มีตัวละ realizing ค that รมาก I'm มา just ย the one ทั้งตัวดี observing ทั้งตัว the ร้าย ทั้ง play. ตั The วปาน mind ก would ลา do ง the play ๆ ทั้ on ง its ตัวสุข own, ทั้งตัวทุ would กข์ do ทั้ง all ตั the วเ act, ฉยๆแค่นั้น and เอง I was the ตัวละคร observer. ใน So จิต then เรา I นั้น was ผลัดกันมาแส my ดงตลอด duty for to ประเดี๋ยว observe. ตัว So all of อันธ these พาลอ different อกมา ตัว characters in ขี้ the โมโห mind อ would อก just มา do the นะ acting. ประเดี๋ยวตัว So ขี้ then ขโมย ตัว sometimes ขี้ the โลภอะไร angry ออกมา one, นะ ให้ one เรา is สัง the เกตของเรา greedy ดูละ one. คร So I kept ละค observing รโรงเนี้ย the นะ อยู่ play ที่ใจเรา that เนี่ย is คอยเรียนรู้ this ดูละคร play ตัวนี้ไป that เรื่อย is being played ๆ นะ down. การที่เรา So เห็นจิตมั I นทำ just งาน kept อะไรเนี่ย observing นี่ the คือการรู้ characters ทุกข์ that นะ showing. So เพราะ see ตั the วขันธ์ actions 5 in the mind. It's กระ about ทั่งตัวจิต observing the suffering. คือ So คือ all ตั the วทุ five กข์ aggregates, even นะ the และ mind การที่หลว itself งพ่อ is ตา the มดู suffering. เห็นจิตใจมัน So ทำ when งาน I เคลื่อ kept นไหวเปลี่ยน following, แปลง see เรื่ the อย working of the ๆ เรียก mind ว่าเรารู้ changes ทุ in กข์ the mind. So then รู้ไป รู้ไปนะ ถึง it's จุดหนึ่ about งนะ becoming aware of ส the ติ suffering สมาธิ ปัญญา after มัน some ค่อยแก่ point. กล้ามากขึ้น And then the ที wisdom, แรก หลง mind, นานก the ว่าจะรู้ที samadhi, หนึ่ง ต่อ mindfulness, มาก็ samadhi, ห and ลงสั้ wisdom นลง became รู้ได้เร็วขึ้น better and stronger. รู้ได้ถี่ขึ้ I น would
be แต่หลัง lost หลวง in ปุ๊บรู้ shorter ปั๊บ time. I ปุ๊บ would รู้ปั๊บ become aware ซ้ำ more ๆๆ frequently and น่า then เบื่อจะ keep ตาย seeing ไป this repeatedly. It's มันเหมือน so เราอ่านหนัง boring. สือหน้าเดิม It's ทุก almost วัน like reading the หรือ same ดูละ page ครเรื่อง every เดิมทุก single วัน day or watching วั the นแรก same มันก็สนุ play กนะ every day. วันที่ 4 Initially, วัน on ที่ the 5 first วัน day, ที่ it was 10 วัน fun. ที่ On the fourth, on the fifth, on the 365 tenth, เนี่ย on มัน the เบื่อ 365th ตรง day, นี้แห you ละ get ที่ว่าต้อง bored. อดทน Then นะ ต้องอด that ทน is นะ the point where เก่ you ง need แค่ to ไหน be ไม่สำคัญ patient. หรอก No ต้อ matter งอด how ทน good you are, เนี่ you ย have หลว to งพ่อ keep เหนื at อก it. ว่าพวกเราตรงที่อดทนเนี่ย So that's หลวง where พ่อ I'm ทน better ดู than you guys. ตอนเด็ I กก็ท can นนั่ง be สมาธิ very ฝึก patient. จิตให้ส When I งบ was young, นะ I พอ was เจอหลว so งปู่ดูล patient นี่ at my ดู meditation. ละค When ร I เรื่อง met เดิม Luangpu Pramote, ทุก I วัน kept ดู observing, ทั้งวั watching น the เท่าที่ดู same ได้ play, the same act ตัวละ every ครมันดู single ไปดูมา day. มันก็ซ้ำ I ๆอย่างนั้นนะ observed the ไอ้ same ตัวโกรธมันก็โกรธ similar อย่างนั้นแหละ หน้า characters, ตา the มันก็แบบนี้ angry แหละ ตัว character, โลภมันก็ห that น้าตา this เป็นอ how ย่าง they นี้ ตั look วหลง like. มัน The ก็เป็นอย่าง greedy นี้ ones look like นะ this. ตัว The ดีใจ lost one ตัว looks เสี like ยใจ this. The นะ ตัว glad, อิ the จฉา and the ตัวอาฆาตพยาบา displeased, ท the นะ envious, สา the รพัดตัว vengeful. ตาม These รู้ตามดู characters, มันก็ไอ้กิ I เลส just kept เก่า observing ๆนะ them. กิเลส These ตั are ว just เดิม all ที่ the เคย same รู้ เคย defilements เห็นนั่ over นแหละ and over, the นะ same one that I แล้วทำไมเรา knew ต้อง it นั่งดู for the มัน longest นะ time. But อื why ม do I เรา keep ต้องรู้มัน why did ต้ I อง have รู้ to ทุก keep observing them? ของหลวงพ่อ I ตอน had นั้น to ยังไม่เข้าใจ understand คำว่า the รู้ทุกหรอก sufferings.
I did not understand the sufferings yet. So my master told me to observe, so I kept at it. I never ต้ stopped. องอดทนนะ So be งั้นภาวนา patient. แล้วแป๊บเดียวก็ขี้เกี Be ยจ patient โอ้ with your practice, ไร้ and then สา you ระ get ไม่ bored, ได้ you เรื่อง get หรอก lazy. Then that's งั้นจุด useless. สำคัญ You นะ will not จุด get ตั้งต้นคือ anywhere. ตัวในการฝึก So จิตเนี่ย the first step ตัวแร in ก order to คือสัมมา practice วา your ยา mind, มะ so ใจ then เรา you ต้องกล้า need หา the ญ right, the พร้อมที่ correct จะสู้กับกิเลส พร้อม diligence, ที่จะพั the ฒนาตัวเอง resolution ต้องอ in ดทน order to develop ต้องเข้ yourself, มแข็ง to ไม่ practice, ยอม be แพ้ patient, และ be ถ้าใจเราเป็น strong, อย่างนี้ never ได้ give นะ up. เราจะ If ข your ยันดู mind is resolute เพ like ราะเรา this, ไม่ยอ you'll ม be แพ้ diligent at เราจะขยั observing, น you ดู never กิเล give สมา up, เรา you'll รู้ be กุศล very มา good เรา at รู้ it. The สุข defilements ทุกข์ come, มา you ดี know, ชั่ว the มาเรารู้ wholesomeness ไปเรื่ comes, อย you ๆ know, รู้ไป good, ตาม bad, เรื่อย evil ๆ comes, รู้ you เรื่อย become ๆ ไป aware. Just keep การที่รักษา observing. รู้เนืองๆอะ When สิ่ง you ที่เรา keep ได้มาคือสัมมา observing สตินะ consistently, การที่เรา persistently, เห็น you're ส gonna ภาวะ get ใน the จิตใจ correct ของเรา kind of เกิด mindfulness. ดับเปลี่ยนแปล When ง you ที keep ยิบ observing ทั้ง the วันเลย phenomena, นะ you see the ถ้าใจ changes เรา in อ่อน the แอเราก็ mind ดูบ้างไม่ frequently ดู in บ้าง your mind. แต่ When ถ้า you ใจเราเข้ม observe แข็ง here เข้า and หา there เรา because ดู your ได้ทั้ mind งวั is นเลย weak, สู้ตาย but if you're strong, you ดู keep ไปเพื่ออะไร fighting to จะ death ได้อะไร and you will ไม่ส never นใจ keep ทั้งสิ้น up, อะ no matter what เราจะ happens. เรียนรู้มันรู You're ปเดีย gonna วเลย keep ไม่หวังผล observing. อะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ You ดูแล้วห don't วังว่าจะได้ expect มรรค any ผลเมื่อไหร่ result. You นะ don't expect ไม่ได้ any สนใจแล้ว consequences from ตอน this. เนี้ย You just มีหน้า keep ที่ taking the รู้ action. สภาวะที่ Your กำลัง only กำลังเป็น duty is to become ดู aware ซ้ whatever ำๆๆด้วยความอดท phenomenon น that arises in บาง that วันเบื่อ moment. Be เบื่ patient, อก็ even ดู though เบื่ you อ feel เบื่อ bored. รู้ว่าเบื่อ You keep บา observing. ง You วันท้อแท้ observe the boredom รู้ว่าท้อ itself. แท้ When you ดู feel ท้อแท้ discouraged, you observe ไม่ the เลิกเลย ไม่ discouragement. เลิกดู ไม่ You ใช่ท้ never อแล้ว give ก็เลิก up. เบื่อแล้วก็ You เลิก don't ไม่ feel เลิก discouraged and you give ตาม up. รู้ You ตา feel มดู bored ไป and เรื่ you อย give เนี่ย up. No, นี่ไง you คื keep อสัมมา observing. วายามะ The มีความเพี boredom, ย the รชอบ discouragement นะ themselves. ใจ That's เรา the ห้าว right หาญที่จะต่อ diligence. สู้ That's the การที่เราหัด perseverance. ดูบ่อย You ๆ จิต feeling จำส brave. ภาวะได้แม่น So when you ส keep ติ doing ก็ this จะเกิดอัต until โน you มั can ติ cognize all อย่างเรา these เห็นใจเราโก phenomena, รธเรารู้ เดี๋ยว you ก็ can เดี๋ยวก็ recognize โกร all ธอีก these แล้วรู้ states อีก very จิต frequently. จำความโกรธ You ได้แม่น become นะ aware of them very frequently พ and อ you จิตจำความ become โกรธได้แม่นต่อไปพอความโกรธ there. เกิ You ด can ปุ๊บ สติ start เกิ to ดเองเลย cognize them. You have the เพราะฉะนั้นสัม cognitions มา of วา all ยา this. มะเนี่ย You have the เมื่อทำให้มาก familiarity เจ of ริญ it. ให้มาก Then จะทำให้ when ส you มาส keep ติบริ doing บูร this, ณ์ then the นะมี mindfulness ส will ติรู้ become ทันปั๊บ complete ปั๊บปั๊บปั๊บ and the รว mind ดเร็ว become ขึ้น very เรื่อย fast. Become ๆ นะ aware of it. สัมมา Become สติเมื่อ aware ทำ of ให้ it มาก more เจริญให้ frequently. มา When ก you จะ have the ทำให้สั correct มมาสมาธิ mindfulness, บริ when บู you รณ์ keep growing จิต this เราโกร correct ธเรารู้ mindfulness, โกรธ you ปุ๊ get บ the ความโกร correct ธดับนะจิตจะ samadhi. When you กลายเป็น have จิตที่ไม่โกรธแล้ว the ตั้ง anger มั่น arises, the เห็ anger นว่าความโกร disappears, ธกั you บจิต have นั้น the คนละอัน upright กัน and stable นะ mind. And you จิต see มัน that โล the ภขึ้น mind มา and เรา the มีส anger ติ are รู้ทัน separate things. When you นะ have the รู้ greedy ทัน mind, ค you วาม have โล the ภความโลภ mindfulness, ดับ become aware of it. จิตตั้งมั่ When น the ขึ้น mind, เราก็ when รู้ the จิต greediness กับความโลภมัน disappears, คน the ละอัน mind กัน becomes upright and stable. เนี่ย You ค่ see อย that ๆ the พัฒ mind นา and the ไปเรื่อยนะ greediness are แล้ separate วจิตเนี่ย things. ค่อยตั้ง That's มั่น how you มากขึ้น develop, มากขึ้น and มาก then your ขึ้น mind become more and ที่ more หลวงพ่อไล่ stable. พวกเราไป And เดิน then จงกรม3 ชั่ว the โมง reason I send you guys พ to วก do เรา the walking 10 กว่า meditation เปอ for ร์เซ็นต์ three นะ hours, ทำได้แล้ว about 10% can มีส already ถิ do ติ this. มาเมื่อเช้า I have บอกคน got ที่ the ส่งการ statistics บ้านส่งเสีย reported ง to เนี่ย me. ตอนนี้ 14% ทำ About ได้วันละ3 ชั่วโมง 14% แล้ว of the นะ people พวกเนี้ย who พัฒ can นานะ do ใจมัน 3 เข้มแข็ง hours. นะ These ใจ people มัน would เข้ม be แข็งไม่ได้ very ท้อแท้นี่มีสัม become มาวา very ยามะ strong and ที่ you จะ make สู้ good แล้ว progress when you have the ไม่ right คิดจะสู้ diligence, นะ the ที่ right จะคอยสังเกต mindset that you're การ gonna สังเกต fight ใจของตัวเอง this ไปเรื่อยเนี่ยทำให้สติเกิดนะ war. อย่างหลวงพ่อ Then when you have the right สู้ mindfulness, and then the mindfulness คอย will อ่านจิ arise, ต the ตัวเอง correct เรื่อย mindfulness ๆ will เบื่อก็ arise. ดูท้อ Just like ก็ดู how I ไม่เลิก taught ดูตลอด myself, นะ taught through this. จิตมัน You จำส never ภาวะได้แม่น you สติ never ก็เกิ give ดเอา up, เกิด even เอา though now no ทุก matter ครั้ง how ที่ much สติเกิด discouraged I สัมมา felt. สติเกิด Every เมื่อ
time the สำรวมสมาธิ mindfulness, จะเกิดร่วม when ด้ you วย have เส the มอ correct mindfulness, you อั always ตโน have the มัตินะ correct samadhi สมาธิตัวนี้ arising ไม่ต้องเข้า together, ฌานคนละแบบ automatically กัน together. ส่ There's วน no ใน need การ to เข้า get ฌา into นอะไร jhana. มีประโยชน์ไม่ใช่ไม่ And มีนะ this the แต่ absorption, ถ้าจะ it's เอา good. มรรค It's ผล not นิพ that พาน it's แล้วเรา not เข้าฌานไม่ wasteful เป็น if ไม่ you're สำคัญหร gonna. อกมีสั There's มมา no ส need ติ to ถี่ be ๆนะ able สัม to มา get สมาธิ into มัน to จะเกิดเอ enter งจิตมัน jhana, ตั้ง the มั่นขึ้นนะ absorptions, in order to get พอ the จิตตั้งมั่น precisions ได้ of the เนี่ย practice. การเจ When ริญ you ปัญ have ญา the จะเกิด stable ขึ้น mind, the stable สัมมาวา observer, ยา when you มะ have the stable เมื่อ observer, ทำ then ให้ you're มาก gonna เจ have ริ the ญให้มา correct กจะทำให้ samadhi. สัมมาส When ติ you บ have the ริบูรณ์ correct practice, you're สัม gonna มา have ส the ติเมื่อทำให้มาก when เจริญให้มาก จะทำให้สัม you มาส do มาธิบริบูรณ์เพราะจิตใจ mindfulness เราจะ is ตั้งมั่น correct, อยู่ when กับเนื้อ the กับตัว correct mindfulness is สัมมา complete, ส then มา you're ธิ gonna เมื่ have อ the ทำให้ correct มากเจริญให้มากจะทำให้สัมมาญา มะ samadhi, and คือ the การเจริ more ญวิปัสสนา you เนี่ย have บริ the บูรณ์ correct นะมันบริบูรณ์ยัง samadhi, ไง and พอ the จิต more เรา you ตั้ง have มั่ it, น you're เนี่ย gonna have เรา the จะเห็น correct ขันธ์มันกระจาย wisdom, ตัวออก the correct นะ view. ที่เราพู You're ดว่า gonna แยก see ขั the นธ์แยกขัน aggregate ธ์นั้นไม่ได้ separating พูด out, ด้วย the โวหาร aggregate separating out. ในความ You เป็นจ can ริง say ขั it นธ์มันแย in ก the กันอยู่แล้ว reality. นะ
In reality, the aggregates are all separate. It's actually you have the incorrect perception that the aggregates are one, are together, all the aggregates are combined and become self. But when you have the stable observer, you see that the five aggregates are already separated. So in order to be mindful, when you have the stable observer, then you're gonna see that these happiness or unhappiness are subject to the three marks of existence. It's not us. You see that you see the three characteristics, the three marks of the existence. It's not. It's the cognition of these non-self is also not us. So whatever the mental formations, you see the mind and the formations, you see that they separate. The wholesome unwholesomeness is not the mind. They are all subject to the three characteristics of existence. The five aggregates are already separate. It's the incorrect perception that you have, that you think they are combined into one, and you're holding it to the five aggregates tight, combining it together, and the self arises. So then when you have the stable observer, then you have the mind observing. It's another aggregate of the four aggregates. There is one that is the body, and then the rest is just the mental aggregates. So whatever the body and the mind, they are all not us. The mind and the matter, they are not us. The mind itself, the perception, the mind itself is not us. So then you see all of this is not us. You can feel it that it's not us. There's no need to think about it. As long as you have the stable observer, the wisdom will arise. So if you have the stable observer, you see the glass, and you see that this mark is not us. When you can see it clearly, it's not going to be us. You're not going to feel crazy that the glass, the cup, the mug is us. So once you have the stable observer, you can see that, when you're being observed, when the mug is being observed, it's being observed, it's not us. Then you have the mind itself, and the remaining part is the mind. And see, the body is not us. All the feelings, all the perceptions, and the mental formations, these are the mental factors. It's not us. It's being observed. The mind that is observing. And then eventually, you see actually there's still a misconception that the mind itself is that's not us. So when you have the stable observer, there's no need to fix anything. Once you have the stable observer, be mindful of the mind itself, then you see that the mind itself is another aggregate. It's also subject to the three marks of existence, the three characteristics of existence. The mind is doing the work on its own. Can anyone see this? Has anyone seen this? The mind can fabricate good, bad, happiness, and happiness on its own. The mind will see the image, you will see on its own. Without intention, you will see when you're going to hear something, the mind will hear it on its own. Even without the intention, the mind will hear it. The mind will think on its own. Even without the intention, the mind will think on its own. The mind is all the work is on its own. When you keep observing this continuously, repeatedly, when the wisdom is very strong, when the morality, the samadhi, and the wisdom is complete, when your samadhi is complete, when you have the samadhi is very good, when you readjust the foundations from the morality to samadhi, and then the mind has the intention to fight these defilements, you have the stable observer, and then eventually the wisdom will arise. You see the truth that the mind itself is subject to the three characteristics. The mind itself is impermanent, it's not under control. There is one lay person. Every day he kept observing his mind and see the mind working like this and that. Keep changing, keep observing without any expectations that they will get enlightened or anything. He didn't hope for anything. He was enjoying the study of the mind. He was happy. He was very happy to study the mind. So when you feel discouraged, that means the faculties are not very strong. So there was one former monk.
นั้น and เพราะอะไร sitting there and then เพราะ happiness ปกติ arises นั้นจิตมีสมา because ธินะ ส that's มาธิ because ที่ไม่ the ต้อง mind เข้า has สมาธิอะไร samadhi เลย that สมา without ธิอยู่ having ใน to จิต go ปก into ติ any นี่เอง absorption. นะ แล้ว When ความสุข then มันก็ผุ that's ดขึ้ the นมาเป็น mind ระ has the ยะ พวกเรา samadhi จำ and นวน then มา the กก็ทำ happiness ได้นะ arises. อยู่ ๆ ความสุขมันก็ Many ผุ of ดขึ้น you มาเอ can ง do ฉวย this. ขึ้น The มาเอง happiness just เนี่ arises. ยเรามีสมาธินะเพราะเขา That's บอกว่า when you have ต่อ samadhi. มาเขาเห็นเขามีความสนุ And ก then he ทีแร could ก see เขามี that ความสุข he enjoys. บอกมันมีความสุขจาก Initially, สมาธินะ he แล้วต่อมา felt เขาสนุก happy จังเล from ยเขาเห็น samadhi, and then จิตใจนะมั he นเคลื่อนไหว started to เปลี่ยนแปลง feel ตลอดเวลา enjoyable to observe, to see the changes of เนี่ the ย mind. เขาภาวนามาเยอะ That อินทรีย์เขา means แก่กล้า that ขึ้น means he's practiced a lot. แท That นที่ means เขา the จะเห็นแล้ว faculty is เบื่อ getting โอ้เห็น stronger. แล้วทุกวัน ทุกวัน Rather เหมือน than กัน just แล้วเบื่อ observing, then เขา he ไม่ gets เบื่อ tired of เขา it. เห็นแล้ว He เขา never สนุก gets tired of it. เออ He จิต started ใจ to นี่มัน enjoy เคลื่ it. อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอด So เว they ลา see เนี่ the ย changes of นั the กปฏิบั mind ติ that นะ it happens ยิ่งภา all ว the นา มันยิ่ time. งห้าวหาญนะ That's a ยิ่ง practitioner, ภาว you นา know. ยิ่ง The สนุ more ก you กว่า practice, หรือบางทีอยู่ ๆ ก็ the มีความ more you สุข enjoy, เป็ it, น the more อาหาร brave you are. ให้จิต And อิ่ then ม you เอิ could บขึ้นมา see เป็น it's ครั้ง almost เป็น like ค the ราว food that you นะ get the เนี่ยภาว happiness นา from ไปเรื่อย samadhi, for the mind to be ๆ มี happy once in a โย while. มคนหนึ่งที่ And you หลวง kept พ่อ at เล่า it, อะนั่น and เขา you ก็ดู keep จิต doing อย่างเงี้ย it. นะ จิต That มีความ lay สุข person I จิ mentioned, ตมี he ความ kept สนุ observing, ก and the mind ที่จะได้เรี happy, ยน the รู้ mind จิตใจตัว enjoys เอง to study ทุ the กวัน mind ทุกวัน ทุกวัน ไม่คิดหวังผล every อะไรทั้ง day. สิ้นเลย Never expect แล้ว any วันหนึ่ง outcomes. พายุมันเข้า And ก then รุงเท one พ day, พายุโครม the คราม โครม storm คราม was hitting คนนี้ออก Bangkok. จากที่ทำงาน It มา was แล้ว raining เปีย so กฝนแล้ว hard. This แล้ว person เขาก็ไป left หล the บ office อ and ยู่ he ที่ got drenched in the rain กุฏิพระหลัง and หนึ่ง ใกล้ ๆ ที่ and then ทำ he งาน was hiding แล้วก็ไปนั่ง underneath อยู่ที่ a กุฏิพระ cottage แล้วใจ of เนี่ the ยมันกังวล monk's cottage, ว่า and โอ้ the เปียกฝ mind นอ was ย่างนี้ worried that ไม่ it นาน was ต้องป่วย that แน่ I เลย was ต้องเป็นหวั drenched ด in in the rain เพราะ and เปียกฝนทีไร he เป็น was หวัด gonna ทุก get ทีเลย sick because แล้ว every วันนี้ time ฝ he นแร got งที่ drenched สุ in ด the เลย rain, แล้ he ว would get ฟ้าก็น่า sick, กลัว พายุ and the ก็ rain กำลัง is so มา heavy, ฟ้าก็ and ผ่า then the เปรี้ยง storm ๆ is น่า coming กลั and ว the lightning was เนี่ยเขาภาว striking. นา It นะ was เขาก็เห็น scary. จิตที่กัง So วล he kept practicing. นะ He กัง saw วล the ว่า mind มัน was ต้อง getting ป่วยแน่เล worried ย that พอ he เห็น was จิต gonna ที่กัง get วลเนี่ย มันเห็น sick. อัตโนมั And ติ then ไม่ได้เจตนาจะเห็น once you see the แล้ว mind ก็ that was getting สัก worried, ว่ารู้ว่าเห็น ไม่ automatically ได้หวังว่า just เห็น kept แล้วจะได้อะไร observing ขึ้นมา without observing and then would ปรา get กฏว่า anything from these เอา observations. สติระลึกรู้ And ควา in มกัง that วล ความ moment, กังวล when ขา the ดสะบั้น mind ลงไปนะ sees the จิตรว worries ม and the worries just จิต disappear, รวมลงไป so then the ใน mind ร่างกาย become นี่หายไป collected and the โลก body ข้างนอกก็หาย disappeared, ไปนะ the พายุ world disappeared, ฟ้าผ่า the อะไรนี่หายไป storm, หมดเลย ไม่มี the อะไรเหลือเลย lightning เหลือแต่จิต disappeared, ดวงเดียวล้วน ๆ เลยนะ only the mind แล้วก็เห็น there. จิตมันทำงาน And 2-3 then the 2 ข mind ณะ doing อะไร the เงี้ย working, เสร็จแล้ว one, two จิตอา moments สวะ of the อะไรมัน working ก็ of แอบ the ออก mind. นะ And จิ the ตมันอุทาน defilement ขึ้นมา just เลยนะว่า went เอ๊ะ out, จิต and ไม่ then ใช่ the เรา mind just อันเนี้ย said, ไม่ "Oh, เคย the รู้ ไม่ mind เคย is เห็น ไม่ not เคยได้ยิน self." เลยว่าจิตไม่ใช่เรา เราก็รู้สึกมา And ตลอ I ดว่า never จิตเป็น knew เรา before. เห็นไหม I เนี่ย always ภาว thought นา the นะ ไม่ mind ได้หวัง is ผลนะ self, ถ้าหวังผล is แล้วจะไม่ได้ myself, ผลนะ เพราะหวังผล is เนี่ย ความโลภ ourself. มัน So เกิด because I never ความโลภ expected ก็คือตัว anything, ตัณหาเนี่ยแห and ละ then the ตระกูลตัณ greediness หา arises, and then it's นะ the ตัณหา craving. เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหาไม่ได้เป็น The เหตุให้เกิด cravings is the มรรคผล cause นิพพาน for อะไรทั้งสิ้น suffering. The แล้วถ้า cravings ยัง is ภาว not the นาด้วยควา cause ม of อยากมันไม่ any ได้กินหรอกนะ enlightenment. อดท So น whenever you ไม่ต้องหวัง practice ผ with ล the ทำไป desire, with the เรื่อย greediness, ๆ ถึง you จุด will not ที่ get มันพอ anything แล้ with ว the มันก็เป็ greed. นเองแหละ จิต When มันก็ at ก้าว that กระโดด one ไปเอง point, when it's มันจะ enough, รู้ the ถูก mind เข้า will ใจ take ถู a กขึ้น leap มาเอง and will พอมันรู้ understand, จริง will เห็ have น the จริง correct นะ มันก็ล้าง understanding. กิ When เล it สไป see the truth, ล้าง it ควา will มเห็นผิด มัน eradicate นับแต่ the นั้นมา defilements, incorrect, จิตไม่เป็นตัว wrong เรา แล้ว view. ตัวเรา From ไม่ that มีแล้วนะ point ก็ on, ค there ่อย is ๆ no ฝึ us, ก there's นะ no self, อด there ท is น no us. So be ถ้าไม่อ patient. ดทน ไม่ได้กินหรอก If you're not นะ patient, you คน won't ที่
able to get this. ผู้ Many ได้ฝึก people มา practice เรียนกรรมฐานเนี่ยไม่ don't ได้มุ่งที่ความพ้น come ทุกข์นะ they're มุ่ง not อย่างอื่น hoping for หวั being งว่าชีวิตจะ liberated, ดี being ขึ้น liberated from จะ suffering. ร่ำ They're รวย hoping จะ that their ทำมา life หา will get กินสะด better. วก เพราะว่า They will นั่ง get สมาธิได้ยินเนี่ยนั่งปฏิบัติธร they รม will เนี่ยได้ get บุญเยอะ richer หวังว่าสิ่ง because โน้นจะ they ดี หวังว่า say อันนี้จะ they ดีอะไรเงี้ believe ย that doing ไม่ได้ such หวังที่จะ meditation เรียน is รู้ a ตัวเอ lot ง of merits and they will get ถ้าไป richer. หวัง It's สิ่ง not อื่น about นะ ถามว่าได้ไหม being free from ถ้าบุญให้ suffering. ผลมันก็ได้ Can you hope ถ้า for บุญ all ยังไม่ these? ได้ให้ผลมันก็ไม่ได้ If อย่างที่หวังหร the อก consequence of your past actions แต่ is ถ้าเรา giving this, มุ่ง it's อย่างเดียว yielding นะ result, you will เรา get จะเรียน these รู้ตัวเอง results. But เรีย then นรู้ if กาย เรียนรู้ใจ you มีจิตที่ intention is ตั้ง to มั่น study ดูความ yourself, จริงของร่างกาย understand ดู your ความจ body ริง and ของจิต mind, ใจ ไป having the เรื่ same อย observer ๆ and ไม่หวังว่าจะ peace เกิดอะไรขึ้น the truth คุณก็ about จะ your ได้ผ body ล and เร็ว mind, เพราะ then จิต that's ไม่มีโล when ภะ ไม่มี you will เจ get ตนา ความจงใจ the ที่ result เจือด้วยโลภะ of your ที่จะป practice ฏิบัติ fast because it's จง not ใจปฏิ tainted บัติ by นะ the แต่เจือด้วย desire. โลภะ ด้วย The ความอยาก intention to พวกนี้ไม่ practice ได้ผ is ล always แต่เบื้อง tainted ต้นเรา by อาจจะมีความอ the ยากก่อนก็ได้ defilements. นะ
the เราอยาก desire. ได้มรรคผลนิพพา Initially, น you can ไม่ have ว่า this กัน desire. You เบื้ want อง to ต้น have อยากไปก่ this อน แต่ enlightenment. ตอนที่ You ลง can มือ have ป this ฏิบัติน่ะ desire. ลืมมันไป When เล you ย do the practice, นะ อย่า forget ไปคิ about ดถึง this มัน desire. ถึง Don't เวลา think มันก็ได้ about เอ it. ง เหมือนเรากิน When ข้าวอะ ไม่ต้ when องอ you're ยาก gonna อิ่ม get there, you're gonna กิน get ไปเรื่อย ๆ เดี๋ยวมันก็อิ่มเอง there yourself. นะ Just like when you พอ eat, จะ you เริ่ don't ม have กิ to นข้า think วก็อยา about ก getting อิ่ม โอ้ full. ไม่ได้ When เรื่ you องแล้ว started to กินไป eat กิน and you กินไป wanted to เดี๋ feel ยวก็อิ่ full, ม just keep ปฏิ eating บั and ติ you เหมือน feel กันนะ full. ไม่ต้องอยาก The ได้ผลหรอก practice, Dhamma ปฏิบัติ practice ไป is เถ the อะ ป same. ฏิบัติให้ Don't ถูก hope for ป the ฏิบัติให้พอ consequence, for the ถึง เว results. ลามันได้ผลเอ Just ง do enough and then you ผ get ล the ของมัน result นะ on its own ถ้าทำส automatically. มาธิ ได้ ผลของมันก็เป็นความสุข เป็น When ควา you ม do สงบ samadhi, นะ when it's ในจิต enough, ใน you're ใจ gonna เรา get peace and คล้าย calmness, it's ๆ ไปเจอ happiness in เขาเรี your ยกอะไรอะ mind. Oasis It's almost like ใน you โลกนี้เต็มไปด้ traveling วย for ควา a มร่ำ long ร้อน time เล and ย you get to an เราทำส oasis มาธิได้ เรา and เข้า the มาอ world ยู่ is ตรงเนี้ย full รู้ of สึกร่มเย็น peace and มี you Oasis come to มี this ที่พัก point. There's your นะ private หลุด personal ความเร่าร้อน oasis จา for กทะเล your ท for ราย you ข้างนอ to กได้ take a ชั่วครั้งชั่ว refuge คราว to be เดี๋ยวเราก็ free ต้องเดินต่อ from ไปเจอ the ทะเลทราย heat ต่อ of the desert นะ outside. ฝึกไป So เรื่อย then ๆ you นะ keep at เป็น it. ระ You're gonna ยะ keep ๆ going ถึงจุดหนึ่ง and เรา you're ก็ไป gonna เจอ keep แผ่นดินที่อุดม going. สมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุข Eventually, you get นะ to the แล้วก็มีชีวิตที่ส bountiful บาย land that it's การ a ปฏิ good บัติเหมือน life. กันนะ รุ่ม ๆ ดอน But ๆ in ทุกข์ your ไปอะไร practice, ต้อง you're ทน gonna เอา go through these แต่ถ้าเราฝึก struggles. จิ You're ตของ gonna เรา go สงบ through ได้ these ก็ obstacles. คล้าย ๆ เรามีที่พักเป็นระยะ When ๆ ไป มี when you can Oasis ให้ practice, then ใน you ทะเล get ท a ราย refuge. หรือ You เรา have เดิน an ทางไกล oasis. This your ขับ trip รถไป in ไ your กล long ๆ บาง journey, ประเทศ or มันไก when ล you มาก drive นะ a ไป long อเมริกา time. เนี่ย In a ขับ long รถ time, มัน like ไป when หลาย you're in วัน the นะ กว่า U.S., จะทะลุ drive 5-6 วันนะ in order to นะ go through แล้ the วถ้า whole ขับรวด country เดี like ยว the เลย USA. ก็ It ตาย takes many days ร to ถ go ก็ตาย through. You คนก็ cannot ตาย just go through because นะ ถ้าเขา in มีที่ one พัก go กลาง because ทางนะ ถึงตรง there นู้ are น rest แวะพัก areas in the middle. โฮมสเต You ย์ know, ตรง you นี้ take a วัน rest. ที่ You พัก know, ตรง it's นี้ like มี what ที่พักเป็น this ระยะ ๆ ไป rest area with มันก็ผ่า hotel. นไปได้ It ไม่ takes ทร many มาน days. มาก Eventually, you ถ้า get จิตเรา there มีส without มา too ธิ much torture. เราก็จะมีที่ So when พัก you เป็น have ระยะ the ๆ การภาวนา mindfulness ของเรา and ก็จะไม่ทร samadhi, มานมากนะ your อันนี้เรียก practice ว่าเป็น won't สุขา suffer ปฏิ too ปทา much. Then you get the นะ rest ถ้าเราไม่มีที่พัก areas เลย along มุ่ the งไป way. อย่า You ง have a ทุรน refuge ทุราย along the แยก way. แค้นแสน So เข็ญ then นะ you practice. มันก็ It's เป็น not ทุก gonna ขา be ปฏิ too ปทา hard. ไปลำบากนะ Don't พวก practice พวก with กิเลสแรง harshness, จิตมันไม่ได้ที่พัก with the defilements. พวกกิเลสเบาบาง You're นะ not ภาว gonna นา have any สบาย refuge when the defilements ไป is ไป not ได้ส strong. บา You ย can get there ถ้ากิเลส easily. เบาบางนะมันจะได้เป็น When สุขา the ปฏิปทา defilements is not strong, นะ you're gonna get ภาวนา to สบา do ย the ถ้ากิเลส practice แรง without เป็นทุกขาป having ฏิ to ปทา suffer too much. ภาวนาลำบากต้องอดทนต้องต่อ So, สู้นะยากแค้นลำเก่งก็ต้องสู้ แล้ว so ถ้า you เรา have เป็ to นผู้ keep สู้ at it. บารมีเยอะอะเราจะบรรลุเร็วเรียกฉิปปาพิญญา So when you have ถ้า a lot อิน of ทรีย์เรายัง perfections อ่อน from บาร the มีเรายั past, งน้อย when ต้อ you งสะ have the สม strong มาก faculties, นะ you're ก็ gonna บรร get ลุช้า past it ก็ very เรียกคัน easily. ธาพิญญา But when you have นะ blessed it, เนี่ยบางคนนะ there are the ปฏิ type, บัติ the สบา people ย who have บรรลุเร็ว accumulated blessed เพราะว่า faculty, กิเลสเขา that อ่อน practice is hard. นะบารมี Some เขาเยอะ people have ก็เลย weak ปฏิบัติส defilement บาย that บรร had ลุ a เร็ lot ว of perfections บางค and น they ป have ฏิ the บัติ strong สบายแต่ faculties. บรรลุ Then you ช้า get enlightened อันเนี้ย easily, กิเลสเขา fast, เบาบาง without แต่บาร difficulty. มีเขาก็น้อย But นะสะสมมา some น้อย people have เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เว too ลา little perfections, บางคน but ปฏิบัติลำบาก not กิ much เลสแรง defilements. นะแต่ได้ผลเร็วมีนะ ได้ Some ผลเร็ people ว have very กิเล strong สเขาแรง defilements บารมีเขาแรงอินทรีย์แกร่งกล้า and นะ a แร lot ง of ทั้งดีทั้งชั่ว perfections. You have พวก strong นี้ปฏิบัติ faculty. They ลำบา have ก the แล้ว good ก็ and ได้ the ผ bad ล and เร็ the ว very strong, and you บาง suffer คน through your ป suffering, ฏิบัติลำบาก but they ก็ get ยัง the ได้ผล result ช้า fast. นะ But บุญ some ก็น้อย people have to go แต่ through กิ a เล lot of สแรง struggle. You have บุญก็น้อ few ย บาร perfections, มีน้อย strong defilements, เนี่ยแต่ละ and คน very ไม่ weak เท่ากัน เพราะ faculties. ฉะนั้น It's การปฏิบัติ gonna be เรา hard ไม่ and แข่ง
long คนอื่นอย่างเด็ด practice ขา and ดนะ journey. ไม่ต้องดู So คนอื่น your practice, do หน้า not ที่เราพัฒ compete นา with ตัวเองเท่า others. นั้นแหละ Your สู้ job กับกิ is เล to สตัวเอง develop ไม่ได้ไป yourself. สู้กับ Fight คน with อื่น your own defilements. ต้อ You're ง not เอาชนะ fighting with others. ความเกียจค You ร้าน need ค to วามท้อ fight ถอย the สอง laziness, ตัว the เนี้ยตัวร้ายเลย discouragement. ภาวนา These แล้วท้อ two ถอย are really ไม่ strong ไม่ when เห็ you นผ feel ลสักที discouraged. ทำไมรู้สึก You ว่านา don't น see จัง the ไม่เห็น results ผ and ล you feel ที่ discouraged. รู้ It สึกว่า takes so นาน เพราะ long. ว่าอยากได้เร็วๆ You ถ้าไม่ feel ได้อ that ยาก it ได้ takes เร็ว มัน long จะไม่ because รู้ you สึก want ว่า it นานเลย fast. If you don't have the desire to get it ไอ้ fast, ที่ you รู้สึก won't นา feel น that เนี่ it ยนะ takes a มัน long ไม่ใช่ข time. องจริง So when มั you น feel เป็ that น it takes a long time, สิ่ง it's ที่ not เกิด the จากควา real มรู้สึ stuff. กที่อยา It's กได้ your ผลเร็ว own มันจะรู้สึกว่าช้า นะ desire. It's อ stemming ย่างเรา from your ขั own บรถไป desire to นะ get the results ขับเพ quickly. ลิน Just ๆ เอา like when แป๊บ you เดียวถึง drive. ถ้า Oh, รีบ you ร้อนอยาก just ถึง enjoying เร็ว the ๆ นะ รู้สึก drive. ไหม It ทำไม takes ถน no นเส้น time. นี้ You วัน feel นี้ like มั you น get ยาว there เป็นพิ very เศษ fast. But when you การภาวนา feel ก็แบบเดียว in กัน a นะ hurry, you feel ถ้า that the เราอยากได้ journey ผล takes น่ะ a เราจะ long รู้สึก time. ช้า Your ถ้าเรา practice ทำ is ไป the ทุก same. วัน When ทุ you ก have วัน the ทุกวัน จ desire น to ว่า get เรา the ไปไม่ result, แข่ you งกับ feel คน that อื่น it's slow. นะ ไม่ But ม when อง you're ค not นอื่นนะ competing ดู with ของเราก่อ anyone น else, you keep
at มัน it ก็ไปได้ on เรื่ your อยๆ own. มันจะไม่รู้ You're สึก gonna ช้า keep ไม่ท้อ going. แท้ You're not ไม่ gonna ท้อ feel ถอ that ย it's a long time. หรื You're อ not ก็ gonna feel บางครั้ง discouraged. บางครั้ง You're not เบื่อ gonna give up. เบื่อก็กลับมา Sometimes ทำ when ควา you มส feel งบ bored, บ้าง and นะ then you come back and แล้วก็บาง do ที some นึก calmness ถึงความ practice, เบื่อ and then you become อื aware ม of your รู้ว่า boredom, ยังไม่หายเบื่อ ทำไง and then you อด feel ทน that the boredom เบื่อ is ก็เพิ่ง still เริ่มอ there, อก even กำ though ลั you ง become ไม่เดิน aware จ of ง it, กรม อย่า you งเงี้ย keep at it. เบื่อแล้วไม่อยาก You เดิ when นแล้ว you do the ไม่อยากเดิ walking นแล้วทำไง meditation, you feel ไม่อยาก bored. เดินแล้วก็เดิน When you นะ don't แค่ want นี้ to เอง walk anymore, ใจเรา you're จะแข็ง still แรง gonna ขึ้น have to เรื่อย ๆ walk, นะ ไม่ and ใช่ then เดิ the นจ mind ง will กร get ม stronger and ชั่วโมงแล้ว stronger. เบื่อแล้ว So then ไปนั่ง you เล่น walk มื and อ you ถือ feel ก่อน อย่าง discouraged, เงี้ย and then you แล้ start ว to เดี๋ยวกลั sit บมาเดิน down ช and ดเช do ย the ไม่ได้กินหรอก นะ ไม่ได้กินหรอก ใจ you มันอ่อน know, แอ get เกิ on น your ไป mobile phone and then you continue วันนี้ after, เทศ then ดุเดือดไปไหม you won't be able to achieve anything. Is it too สิ่งที่ difficult อยากบ today? อก Is ก็ it คือ too อดทน intense ต้อง today? อดท So น what I นะ want to tell you ที่จะเรี is ยนรู้ตัว first, เอง be patient to understand and ไม่ต้อ study งหวังผล yourself. ว่าจะต้องเร็ว Don't expect การ any ที่เรามุ่ง results and มั่ you น have to get there นะ fast. ที่จะสู้กับกิเลสของตัว Determination เราเอ to ง fight with the ที่จะพัฒนา defilements you กุศล have ของเราเอง to develop เราต้องอด yourself. ทน You have to เรา be อดทนต่อ patient. สิ่งยั่วยุ อ You ดทน have ต่อ to สิ่ง be ที่มันคอย patient with ขัดขวาง any นะ anything นะต้องอดทน that distract you, บางที anything อ that ย่างเรา blocks you. ทำงานเสร็จนะ Be เราอยากกลับ patient. บ้าน When นะ you do your work, you want อ้า to ว go เจ้า home, นายเราเรียก วันนี้ไป and กิน then ข้า the วด้วย boss กัน อย่าง calls เงี้ย you, let's ไม่ go ไป have ก็ไม่ dinner. ได้ ไม่ไป If ก็ you ลำบาก don't เดี๋ยว want to เจ้านาย go, เข then ม่น อะไรเงี้ย จำเป็นต้อง it's a ไป problem เรา because อยากกลับ otherwise บ้า the น boss will not ทำไง like อ you. ดท But น I wanted to go home. แล้วระหว่างไป What กิน can you เลี้ยง do? อะ Be มี patient สติไป when you เรื่อย do ๆ ปฏิบัติ ไม่ได้หยุดปฏิบัติ have นะ the dinner. Just อืม be ถ้าเขาชวนไป mindful. กินเลี้ยง Don't แล้วก็เฮ stop ฮาเผลอไป when เลย you เฮ้ go ย นี่ and ไม่ได้เรื่อง enjoy นะ it and นะให้เวลากิน have เลี้ยง dinner มี and อะไร just นะ get lost in the มี party, สติไป then เรื่ that's อย not good. So ๆ when เขา you หัวเราะ having ก็ the หัวเราะไป dinner, กับ be เขา mindful when they นะ laugh, just นั่ง join with อยู่ them. ในวง เขากินเหล้า You กันนะ sitting in a เราก็ group, นั่ง if they're drinking, กินกลับ you ไป sitting กิน there โซดาไป and just กินโค้ก eating ไป the อะไร food, เงี้ย all other เขา things, ถาม ทำ drinks ไม that ไม่ are กินเหล้า โอ้ย non-alcoholic. แพ้ กินแล้ If ว they แพ้ ask you why they ask เขานึ you กว่าเราจะแพ้ขึ้น not ผื่นคัน drinking, เปล่า just เรากลัวแพ้ tell กิเล them ส that you นั่นเราก็ไม่กิน เราก็ actually นั่งอยู่กับเขาแหละ allergic to it. เขา You're พู not ดอะไร getting ก็หัวเราะ rashes. กันเฮฮา Whatever they เราก็ say, ยิ้ม they ไปยิ้ม laugh. มา You ใน just ใจเราคิ smile. ด But พูดอยู่ได้ inside, เสียเวลา you think มีแต่เรื่อง you โง่ feel like ๆ เรื่อง it's ไม่ a มี waste สา of ระ time. It's ใจเรา full of มีโทสะ nonsense. ขึ้นมา When รู้ your ว่ามี mind โท is สะ feeling angry, เนี่ย know that ป you ฏิ have บัติ the อยู่ในว anger. งขี้เมา You already นะ ยัง practice ทำได้ in เล the ย เห็นไหม middle of the ว่า alcohol เพราะฉะนั้น party. การปฏิบัตินะ ถ้าเราเจริ So, ญสติเป็นนะไม่เลือกการ ไม่เลือก so กา the ละ practice, when you ไม่เลือกส know ถาน how ที่ to be mindful, ไม่ there เลือก is ว่าเรา no กำลังอยู่กับใคร right เราป time ฏิบั and ติได้ right ทั้งนั้น place แหละ for it. It doesn't ขอ matter ให้ who จิต you ใจ with. เราเด็ดเดี่ยว You มุ่ can งมั่น practice any นะ place, แล้วมี any สติ time with รู้ anyone around จิต you. ใจของเราไป So เรื่ be อย mindful, ๆ อยู่ be ในส mindful ภา of พ your แวดล้อม mind. ที่เลวทราม Stay เรา in ก็ยังสามาร a ถภาวนา really ได้ poor หล environment. วง You พ่อ can ถึง still เคยบอก practice. นะว่า So I used กา to รปฏิ tell บัติ you นะ ผู้ปฏิบัติ the ไม่เป็น practice, ปฏิปักษ์กับสิ่งแวด a ล้อม practitioner เราอ are ยู่ใน not สิ่งแวดล้อมที่ hostile เลว เราก็ยัง to ป the ฏิบัติได้ environment. Even นะ the เราไม่เลือก environment เวลา is ไม่เลือก bad. สถานที่ There is ป no ฏิบั need ติ for ได้ทุ you ก to ที่เลย choose the right time ต้อง and ทำให้ได้อ place ย่างนี้ and นะ จิ location ตใจ and เรา people เข้ม to แข็ง be ถึ surrounding งจะ you ทำ for ได้ you to practice. ถ้าจิตใจอ่อน That's แอ when มัน your ทำไม่ mind ได้ is หรอก strong enough. อย่างไปนั่ง If ใน your วง mind เขา is กินเห weak, ล้า you เขาคุย can't เรื่องตล practice ก when เดี๋ยวเรา you เผลอแล้วเราก็ตลกไปกับเขาด้วยนะ when you sitting หรือเราไปนั่ among ง the เพ่ง people who get drunk. เขา When you คุย get เรื่องต drunk ล and กเรา start เพ่ง telling jokes, and นะ then you started to ว laugh งกินเหล้าเขาเครียดไปหมด mindlessly เลย with them. รู้สึก And then แย่จริงๆไม่น่าชวน if ไอ้นี่มา you เลยนะไอ้ feel นี่ angry and ไม่รู้จัก looking ประชุม tense ชน in the middle นี่ประชุมชนคือที่ตรงเนี้ย of คนเหล่า this เนี้ยเขาเป็นอย่าง
alcohol party, people เราก็ would ต้อง just รู้ you จัก be นะ a เรา party จะเป็นคน pooper. ดี People will มี regret ธรรมะ bringing อันหนึ่ you. งนะ When ธร you รมะของคนดี stay with ติด others, กับ you ตา have นะ to be รู้จักประชุมช with น รู้จัก others. ที่นี่ You ก็เป็น have อ to ย่างนั้น understand the อยู่ surrounding, กับ the เขาแต่เราไม่เป็นอ environment. ย่างเขา กลมก You ลืนกับ stay เขา with them, แต่ just เรา like ไม่ได้ when เป็น you're อย่าง in เขา Rome, you act เราก็ like ยังเป็น Romans, ตัว but ของ you're ตัว not เอง like them. พัฒนา You're ตัว still เราเองได้ต yourself, ลอดนะ but you're not แต่ going ไม่ต้องไปต่อ against ต้า them. น ไม่ So ต้องไป don't ว่าเขา resist, เฮ้ย เขา don't ชวนไปนั่งกินเหล้า ไปถึงนั่ง สุรา reprimand เม them ร for ยะ being มัชฌัป bad. มา And if you โอ้ go โฮ to like เหมือน an ได้ถีบตกเก้า alcohol อี้เลย party and เห็นไหม just เอ start อ to chant the เนี่ย fifth รู้กาลเท precept ศะ to them แต่ and ว่าไม่ทิ้งการ start ป to ฏิบัติ preach นะ this อ fifth ยู่กับโล precept ก to อยู่ them, ให้เป็น you're not going to be เราไม่ able เป็น to ปฏิปัก be ษ์กับโลก ไม่เป็นปฏิ pleasant. ปักษ์กับสิ่งแวด Don't ล้ be อม hostile to แต่ the สิ่งแวดล้อม environment, จะมา to ท the วงการ people ปฏิบัติของ surrounding เราไม่ you. ได้นะ But don't อะ let the วันนี้เทศน์ให้ environment of ฟังเท่า people นี้นะ around you to delay your practice. That's it for today.
โอ้ดีจังไม่มีคนตรวจกันบ้านแล้ว Good, no more เชิญกลับบ้าน homework reporting. It's time to go home.